Oke, halo teman-teman YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Dani Haris. Dan di video saya kali ini saya akan sedikit memberikan tutorial cara bagaimana memesan knalpot 3 suara melalui toko online, yaitu yang saya gunakan adalah Tokopedia ya. Kenapa Tokopedia? Karena saya sering belanjanya di Tokopedia ya secara online. Buat kalian yang belum download aplikasinya, silahkan di-download terlebih dahulu. Dan buat kalian yang sudah mendownload aplikasinya, mari kita buka langsung aplikasinya di Tokopedia-nya ya. Dan setelah kita buka Tokopedia-nya, halaman awalnya itu seperti ini kawan. Ya, seperti ini. Buat kalian yang belum punya akun, silahkan pilih akun terlebih dahulu ya di pojok kanan bawah. Di situ ada akun dan lengkapi terlebih dahulu sebelum kalian melakukan pemesanan. Langkahnya gampang kok kawan, tinggal ngikutin langkah-langkah aja. Di sini kalian harus menggunakan data asli kalian ya. Seperti alamat rumah, nomor HP, email dan lain sebagainya. Karena itu nanti akan menjadi tujuan utama ketika barang kalian sudah dikirim. Dan buat kalian juga yang masih ada pertanyaan, nanti silahkan aja komentar di kolom komentar bawah video ini. Di sini ada akun, toko, pembayaran, notifikasi dan lain sebagainya kawan. Yang paling kalian harus lengkapin adalah bagian akun, karena disitu sangatlah penting untuk data pengiriman kalian nanti. Dan buat kalian yang sudah melengkapi semua hal itu di akun, kalian langsung aja pergi ke searching di Tokopedia ya. Langsung aja ketikkan misalkan Tridente ya, kita langsung ketikkan Tridente. Setelah seperti ini kita mencari, dapat ya Tridente. Di sini ada kota Tangerang, ada Sleman. Rata-rata memang harganya segitu ya kawan. Knalpot 3 suara kisaran antara 1.800.000, ada yang sampai 2.400.000. Di sini banyak banget pilihannya kawan, tergantung selera kalian yang mana kalian mau beli ya. Contohnya saya akan membeli yang ini ya, karena ini cukup banyak, 1.900.000 yang beli 47 orang. Nah, di sini kalau kalian sudah klik seperti ini, mohon maaf ya kawan, ini sinyal saya agak kurang baik. Nah, kalau sudah seperti ini ada tulisan Q&A kan. Di sini kalian bisa klik, terus kalian bisa nanya-nanya dulu. Caranya ada tombol di kanan atas tanda plus. Nah, di situ kalian bisa mulai diskusi. Di sini yang jualan Bang Andika Gautama ya. Nah, kalian bisa berdiskusi di sini terlebih dahulu apa yang ingin Anda tanyakan. Apabila sudah kalian tanyakan dan pasti mau order, atau kalian masih ragu atau bagaimana, kalian bisa melihat di ulasan yang mendapatkan bintang 4.7 ya ini ya. Nah, di sini ulasannya bagus semua ya kawan, karena yang memberikan bintang 5 itu sebanyak 36 orang, dan bintang 4 10 orang, dan bintang 3 itu hanya 1 orang ya. Nah, di sini kalian bisa melihat testimoni orang-orang yang sudah beli. Nah, setelah kalian pasti yakin, kalian bisa tambah ke keranjang atau beli sekarang. Ya, jadi saya contohkan beli sekarang ya. Nah, di sini kalau sudah kalian seperti ini, tergantung kalian jumlahnya mau beli berapa ya. Misalkan mau beli satu aja kan. Di sini catatan untuk penjual. Contohnya, Bang, ini pesan, begini Bang, pesan untuk contohnya fiction ya, fiction 2018 misalnya ya, seperti ini. Langsung kita klik, oh ini pre-order ya kawan, ternyata langsung aja kita klik, berarti ini proses pesan ya. Jadi pre-ordernya ini 7 hari. Saya tadi maaf belum baca, ternyata ini adalah pre-order. Nah, di sini adalah alamat rumah saya. Nah, selanjutnya aja, oke, pilih. Nah, di sini kita akan datang ke halaman seperti ini kawan. Nah, di sini kalau kalian punya kode promo atau kupon, silahkan aja diklik. Nah, kalau sudah seperti ini, kalian bisa pakai. Kalau misalkan ada, kalau nggak ada ya nggak apa-apa. Nah, kalau sudah di sini kita langsung ke durasi pengiriman, kita pilih. Nah, di sini durasi pengirimannya itu berbeda-beda ya kawan. Biasanya ada beberapa opsi, tapi di sini hanya ada satu opsi, 2 sampai 4 hari ya. Kita klik aja. Di sini pakai JNT
375 ongkirnya dari Tangerang ke tempat saya. Kenapa mahal? Karena itu dihitungnya 5 kg kawan. Dan di sini kalau kalian sudah mau beli silahkan aja diklik bayar. Nah, misalkan kita bayar ya. Nah, misalkan kita klik bayar di sini. Di sini ada beberapa metode pembayaran kawan. Nah, di sini kan banyak banget nih. Kalian bisa melalui transfer bank, verifikasi manual. Di sini kalian bisa transfer lewat ATM ya, buat kalian yang punya ATM ataupun punya rekening ya. Buat kalian yang mungkin belum punya rekening atau masih pelajar dan lain sebagainya, kalian bisa lewat sini. Nih, tunai di gerai retail. Nah, di sini ada Indomaret, Alfamart, Alfamidi, Lawson, bisa lewat kantor pos, bisa lewat JNE. Kalian bisa bayar lewat situ ya. Kalian tinggal klik aja kawan dan ngikuti langkah selanjutnya. Dan saya di sini sedikit memberikan wawasan atau memberikan informasi kepada kalian ya, bahwa ketika kalian transfer itu pastikan nama yang kalian transfer adalah atas nama Tokopedia ya, bukan yang lain. Karena memang Tokopedia itu gini kawan, dia itu pihak ketiga ya ketika kita membeli barang. Jadi ketika kita membeli barang, uang yang kita transfer itu ditahan oleh Tokopedia sampai barang kalian terima. Terus kalian ACC, Tokopedia baru ngasihin ke pembelinya, penjualnya, maaf, penjualnya. Jadi uang kalian itu nggak langsung ke penjual. Jadi insya Allah aman. Seperti itu. Dan buat kalian, aku cukup sampai di sini ya tutorial untuk belinya ya, karena ini saya cancel. Nah, kita kembali aja. Tinggal ikutin langkah selanjutnya kawan, itu mudah banget sih menurut saya. Sini ya batalkan. Oke. Nah, seperti itulah kurang lebih tutorialnya kawan. Nah, itu tadi yang pre-order ya. Coba kita lihat yang nggak pre-order, yang ready barangnya yang mana ini. Coba kita tes. Oh, ini pre-order juga kawan. Jadi buat kalian yang mau beli Tridente itu pre-order ya. Kalau Ronin coba kita lihat. Kita cari Ronin atau Spartan GP3 ya. Berarti kalau pre-order seperti tadi kawan, kalian harus menunggu selama kurang lebih 3 hari ya. Jadi nggak lama 7 hari ya, semingguan untuk mencari menunggu barangnya sampai datang. Nah, di sini ini ada Spartan GP3, apakah ini pre-order? Oh, ini pre-order juga kawan. Jadi estimasinya proses 2 minggu, lebih lama ya dari Tridente tadi. Jadi buat kalian semua yang pengen beli itu gitulah caranya kawan di toko online ya. Buat kalian yang mau nanya, Bang, mau nanya-nanya dulu boleh nggak? Boleh. Kalian tinggal langsung cek di link deskripsi video ini ya, karena di situ saya akan menyertakan banyak nomor dari cabang-cabang penjualan knalpot 3 suara. Contohnya dari Tangerang sendiri, ada dari Depok, Jogja, Magelang, dan Jatim ya kawan. Di situ sudah saya sertakan nomor WA-nya. Buat kalian yang mau nanya-nanya dulu silahkan WhatsApp nomor tersebut. Oke, terima kasih buat semuanya yang udah nonton tutorial ini sampai habis, dan terima kasih juga udah dukung Dani Haris terus agar membuat konten-konten yang lebih bermanfaat untuk kedepannya kawan. Oke, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.